Etu chukri tu ketia ahibo na? Bishi deri hoise. Iman deri ki hoise? Moi olop kam kuri thakise. Ahibi. Iphale ekbar jabo. Eh, rukhibi. Moi jun tu iman sal morom kurina ahise. Moi jun tu ketia shadi hobo? Thik ase, to moi sam te phone kuribo apuni ke, khobor dibo de. Acha, sam te ji hoile bi phone kuribi de. Thik ase, thik ase, moi ji hoile bi phone kuribo apuni ke. Acha, thik ase. Etu chukri para phone kuribi de koa tu. Phone kuri sabo. Moi pahurise to. Hello. Hunise? Hello. Ghor moi jun shadi kuribo koa tu ghor manu khan para namane ho. Apni la ghor te kun kun ase? Moi la maiki aro moi la bacha duita ase, tai khan para namane ho. Apni nishina bura manu ke kun shadi hobo? Hello. Ya, etu maiki tu kati dise naki? Moi lobole bera bi nai, ini time pass karne loi kene bera ase. Ei, etu bura bi na. Over sob ni. Enika ase to. Uncle khan tu. Over sob ni. Good evening, sir. Oh, good evening. Come, come, come. Baby, baby. Sit, sit, sit. Thik ase. Match anise nai? Anise, anise. Koi? Acha, etu apni bonai na dibi to moi ke. Etu? Sir, etu kintu ABCD ase o. Chupchap likhibi. Moi call kuribo advocate khan de. Maths te ki karne ABCD hobole lage? Ei, chupchap likhibi. Dhemali nokoribi, moi logote. Likhibo nai? Nai, moi call kuribo. Hello? Hello, sir. Hello? Hello, sir. Sir, to ki hoise o? Moi eni misa koisile, osa la bi polai jaise koa. As, ki kurile hobo na? Aji tu etu thik khabole ase moi. Etu khabo aru moi ekla nakhabo, etu gari ke bi khelabole ase. Gari ke bi khelabole ase. Gari ke bi khelaise aru bi khabo. Kohima te tu 10 minute te ponchibole ase moi Kohima te. 10 minute te ponchibole ase. 1 second te moi Kohima ponchibole ase. Jai ase etia. Moi chola nishina nocholabi. Drive slow. Apni khan aste jaile bi punchibole ase, taratari jaile tu jokhom pabo. Etu driver khan nimite koa ase, koina etu janai dise. Hosa ase. Te trust kuribi. Bye bye. Bye bye, like kuri thakibi. Skip nokuribi, aru sabi.